por eso voy a grabar yo. ¿Quién está grabándolo? ¿Quién está grabándolo? ¡Obvio se ahoga! ¡Eso es un... Escucha para aquello. Parece una locomotora, papá. Mira, que Dios la bendiga, que Dios la bendiga y la tenga en la gloria. Dale, guajiro, que se tiene con la mano, vale. A ver si soñando se le va un nombre. A ver si soñando se le va un nombre. Vamos a ver qué nombre se le va. Escucha, vamos a ver. Parece que le están haciendo otra cosa. A mí que le manda, le están metiendo el dedo. Aquello parece que se está ahogando. Aquello. Dios mío, ni mi abuela le hace nada. Parece un perro cuboso, sandoso, por anda por la calle. Oye, yo suelo pensar que la hermana le está metiendo el dedo, ¿oíste? Porque eso de... no es normal. Eso no es normal en él. Eso que está soñando con el huevo. Ay, Dios mío. Ay, coach. Tremenda osa. Te casi loca, mamá. Papá frita lo que estás haciendo así, por favor. Se ahoga. Se ahoga. Mira, eso te lo juro. Eso los braces de arriba, seguro que le entra aire. No, eso es mentira, yo no sé, a mí no me pasa eso. Tiene una cosa muy grandísima aquí abajo. Yo no tuve. Escucha. Ay, abuelo, ¿cómo es ahí? Si me graban a mí. ¿Esto tiene miedo? Oye, si yo tengo que comer con ella, duermo en la sala. Caballero, no se rían más. ¿Qué dijo hombre? Sí, yo la oí. Dice, Joandri, te amo, Joandri. No, ella dijo que hombre. No, espérate. Yo creo que era sueña con la abuela. ¿Ustedes no grabaron eso? Ivonne, no te rías, mira, Ivonne. Mami. Mira, Ivonne, quita el micrófono de la cámara para que no se oiga lo que tú hablas, para oírle ya nada más. Mami, como que tengo hambre, mami.
Eso lo está haciendo ella. Mijo, quita eso al 10 para oír lo que... Caballero, quiten la cámara para oír lo que dice ella. Quiten el audio para ver lo que dice ella, espera. Liana me da miedo. Papi, que coge el cuchillo. Quita el micrófono para oír lo que dice. Se ahoga. Tiene la papa en la boca. Sí. ¡Achín! Silencio. Joandy, ella coge inspiración. Esto mañana esto lo subo para Facebook ahora. Ya la cagaron ahí con la música. Vamos a ver que mañana quién encuentra en venta. Vamos a ver mañana por qué está buscando.
Y está llorando como una mujer.